If only I could. Se acerca a Bravo, cuidado con los enemigos. Tenemos el Team Bravo, si puede vaya allí. Estará listo en 2 minutos. Señor, Titano, Las pilo torretas de Charlie se han activado en la red y recibe graves daños. No me lo puedo creer. El piloto está sobre el Titán, ¿lo has visto? Hay un piloto sobre ese Titán. Le han dado encima. Cuanto más grandes son, más pesado cae. Bien, pilotos, integridad del casco del RAI al 75% y bajando. Piloto abatido, piloto abatido. Piloto, su Titán está... Están atacando Alfa. Unidades, de momento llevamos ventaja, pero la batalla está igualada. No bajen la guardia. ¡Fuertemos Bravo! Hemos perdido el Fortín Bravo. Vaya allí y conécteme. Transfiriendo con un piloto. ¿Sabes? Las torretas de Alfa se han activado y están infligiendo graves daños a la red. Peligro. Está en desventaja 2 contra 1. Están aliado atacando al enemigo. Atención, su Titán de repuesto estará listo dentro de 2 minutos. Sigan así, pilotos. Integridad del casco de la red ahí al 50%. Están atacando Alfa. Avión, Titán de repuesto está listo dentro. Vamos ese Fortín. Detecto el gas. Posición y defiéndalo. Unidades, las torretas de Charlie se han activado. La red ahí recibe graves daños. Seis a pilotos, nos estamos aplastando. Apenas ofrece. Orden autenticada. Espere al despliegue. Perdemos Bravo. Muy bien. Se acerca a Bravo, Restaurando cuidado con control los enemigos. manual. Se ha desconectado el Fortín Charlie. A todas las unidades. Retomen Charlie. Le ataca un piloto enemigo. Se acerca Charlie. Cuidado con los enemigos. Desactivación
de bomba al 25. Atención, te atacan varias amenazas. Peligro, estamos en desventaja. Estamos perdiendo terreno, no permita que ganen. Unidades, las torretas de Alfa se han activado y están infligiendo graves daños a la red AI. Atención, subida de vuelta a la línea. Unidades, las torretas de Charlie se han activado. La red AI recibe graves daños. Están atacando. Cerca, Charlie, cuidado con los enemigos. A todas las unidades, la milicia cada vez nos saca más ventaja. El piloto aliado ha saltado de su ciudad. Excelente integridad del carro de la red ahí al 25%. Acabemos con ella. Peligro. Atención, protección del reactor. Y a todas las unidades, retomen Charlie. Atención, subida. Unidades, las torretas de Alfa se han activado y están infligiendo graves daños a la red ahí. ¡Marchemos bravos! Hemos partido bravo. Hágalo caer. Unidades, las torretas de Charlie se han activado. La red ahí Blisk a unidades. Nos llevan algo de ventaja y la batalla está a punto de acabar. Deben recuperarse antes de que sea tarde. ¡Perdemos Charlie! ¡Hemos perdido Charlie! Atención, subida de vuelta a la línea. No acabamos ni con la mitad de su flota. Solo 54 naves, nada más. Por fin un gameplay comentado, ¿no? La verdad es que es un gran avance en el canal, para el canal y para mí, tener un gameplay pues comentado. Perdonen si la